Tá cór as Bhaile Chéile anseo, bíimiid anseo gach réalún. Bhunaigh an cór seo sa club Luachlas Gael Máille Buadáin. Tá tháinig slua againn le chéile agus bhí mar i Cana sa hala. Agus an ihe dearnach bhí díma áirín go raibh críocha teacht leis agus dúirstain ag an gur ceartúin cór a bhunú agus inis táimid an seo cór as Bhaile Chéile. Is íhanlumm bheith ag obair leis an gang seo mar tagtú seach agus tá manga gáire ar gach duine agus just tá siad geallgóirc agus spríúil agus so is rud áling atá gceist. Is rud fíorthachta deise áil ceola chaasa agus a dhéanamh le daoine eile dar lom agus má tá cóúidir agat scuisin chuintse severs le a héil hain agus just chuintse leis an pobl atá timplairt comá. Tá man bhála in isiste sa pláistí le cúpla bliain agus hena méid sé tá mar chus garma fao láthair agus bhí gur rud a tuirta dhéanana dú hain. Tá féad hain pobl na Gaeilge choús a chiúiltas deachgus mar chuid na grúpa taú agus an cóúidir. So tá sé galanta agus bíon spridonna nó airdaí sé thu nó fiú a géisiir le ceol agus tá rud a tuirt músclé sé rud a tuirt anna músclé sé aimsaid. Tá suas ar trocha duine sa cór, bhéidir nach bhfuil trocha an seo anach tá suas ar trocha is cór cura fort muid bíon gosáis árán really árán nó chumha na sean árán na baléid agus i láthar na thuair táimid a gháil den na cearúil táimid ag anna bhúd an nolog. Chúna mé faoi ó má uncle is ón counter seo dó agus tuigann sé go bralinn bheithe Cana. Tá mé Cana i cór ag gumbar ar feadh 10 mbliana is mó agus ag irí ortha árán as Gaeilge a Cana na blianta nús sa ag irí ortha agus tá sé ró dachar agus ó níhétain agus ó níl mo Gaeilge má go leir. So tugann sé an faoisimh dom mo chud árán Gaeilge a Cana go háir agus go bín agus bfuil man fás a bas. Ní fiú bheith cleachta a hala ó sa scoil gach seachtain gan dul amach sa phobal agus gan an ceol a roinnt. Sin an rud mór leis an ceol tradiisiúnta nach a rainan jinan daoine casan daoine ceol agus rainan siad an ceol na daoine túpla agus sin tá sé sin fíorthach nach bhfuil tá ceol tradiisiúnta na éireann tá sin comháilir sin gur go háling san seansa bheith agat é Cana agus cordinú dhéanamh agus ní seans go bheith smaoineh ar aon rud eile. Tágus na focail agus na nótaí agus catán leat é fearir a Cana agus céim fan nach bhfuil siad na denmh nó céile leat.